Jep barıp jaqpaydı da, sol jer jaqpaydı. Jep barıp jaqpaydı. Óltirdiń ǵo sen вообще. Oqı jaqsı просто. Anday, Instagram anday, men video qoyǵım keledi, anday, ózim aralasıp bar ǵoy. Ózimdi aralastırıp, ózim súwretin qoyıp. Islep kórsem be degen oy bar da. Ya, qalay ketedi? Ya, yow. Ya, kelispeymen. Просто qızıqlıq turıptı maǵan. Seniń kanalıń nesin hám jazıp qoyayın ba? Ssılkasın. Óz Aynazar dep. Ya. Mına kúshiksha degen tasta jigit. Tamam. Strimniń nege jazıp qoya bereyin, ya? At qoyatın jerge. At qoyatın jerge jazayın ba, ya nege jazayın ba? Descriptionǵa. Kapro shıqtı ǵoy, shıqtı. Boldı. Menen dep jazıp qoyayın da. Bolmasa birge. Kelispeymen. E, sonı tartayın ba? Yaki erteń kompyuterge ne bir ala ne yapsız ba? Aha, yaqshı. Neshe gigabayt? 21 she? Oqay, oqay. So igra nege uqsap ketedi? Ana bir video uqsap. Ana bir igra yadıma túsip kete beredi. Mına bir Franciyanıń qayaqlar, bir jaqtıń adamları turadı ǵo. Kapitanın ba, atıp óltirip taslaydı ǵo. Kórdiń ba? Kórgen shıǵarsań, sol. Kapitan atıp óltirip taslaydı, qasında jılap otıradı, kelistirip. Igra, igra. Let's get this done. E? Kórdiń ba? Ezetlemedim be keyin? Eshteńe etpeydi. Sen ba? E, konechныйden nege tústiń? Hesh kirmey atır ǵo. Qayda, mana загрузка bolıp turar. Ekranda qap-qara bolıp, ana menyu ne tur. Bravo. E, kirdi Face. Oh. Áne, play, shaqır. E, turǵan. Yoq. Atabek penen ne qılıp turıppan men? Solay ma? Qospay, qospay qoyǵan. Altaw? Altaw emes pe, dostlar? Aydın bala. Bastıń ba? Sap. Все, птичка shıǵıp ketken. Ne kirgizip qoyıppan deseń? Faceitqa pasport kirgiziwge bola ma ne? Awa. Accept. Kim anaw baspay otqan? Al. Ekran qospay otırman. Saǵan islep bereyin be, ana ne, menikindegi, ózimdikindegi. Ana. A, kelemiz. Okey. Endi isletip, endi. Awa, awa, numpad bar. Numpad barın ala qoyayıq. Tınısh, erteń kerek bolıp qaldı. Kirdi ǵoy. Ózleri deydi. Sen bir. Ya, jańa server Qazaqstan saylap jiberdi, nege? Durıs pa? Monesey deydi. Monesi, Monesi. Mine, oń jaqta Janbolat degen. Asılxan deydi. Janbolat deydi. Miyagi, bilemen ǵoy. Miyagi deydi. Qazaqlar ǵoy. Shveciya. Sweden. Let's give it some boys dep. 300. 165 te. Привет, парни, всем, да. Uy. Есть микрофон хоть у кого-нибудь? О, hello. Qazaqlar bar. Qosıp alsam eken. He? Qapını jawıp ketti, ashıp. Фиолетовый, у тебя есть микрофон? Не zat? Violet, you have a microphone? Алло, розовый долбоёб, у тебя есть микрофон? О, ура. Yeah, very good. Maybe you use the microphone or нахуй на. Хочешь, qosıp alayınshı mikrofon. Communication option. You can. Give. Give. Ne aytıp atır mınaw? Use mikrofon bar eken ǵoy, Anzar. V. Hello everyone. Hello, hello. Zelenskiy deydi. Blue, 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 blue. Qosa, Ernazar. Ай, why you do not love Russia? What you not love Russia? Qayda stream toqtap qaldı meniń. Qayda? What you, Xosh, yaqshı. Why you Uy, Anzar. Artta bar. Lekin mende normal. Tak, baslamaymız ba? Óshire ǵo. Basqa jerge isteymiz.